Coba kamu sebagai preman magang nih, cari kepacaan, cari lubang baru apo. Siap, Bos. Anu, Bang, kita jadi calo. Calo apo, Roh? Ada tempat baru, nah. Pokoknya, Bos, terima beres bae. Aduh, jangan. Dek, serius ya? Iyo. Samo kami bae. Ai, lamo dah. Oh, tenang bae. Cepet. Cepet lah. Oi. Cepet, ayo, ayo. Halo, kamu nih. Kak, aku pacak duluan kakak nih. Adik sudah booking belum? Sudah sama mamang dua ikok itu, 100.000 bayar. Dek, di Honda ini dak katik booking bayar. Kalau nak booking, telepon be ke hotline Honda. 15 menit sebelum jam booking, adik lah datang. Kalau adik terlambat, itu dianggap reguler, bukan jam bookingan lagi. Adik kenal dengan budak duo ni? Tidak, Kak. Nah, kaget dulu, caknya ada yang dak beres ini. Baru yang duo ni. Iyo, Kak, magang. Magang, Kak. Yang lamo? OD. OD, Kak. Oh. Preman magang tekebet. Nasib bagus buat kau hari ini off day.